Siliva ndi golideyu ndi zake ndithu chauta wakumwambayo, koma tikayigwira ntchito yabwinoyo tidzalandira kolona. M'dziko muno tili nacho chuma chokwanira, tili nacho chuma choyenerera, koma mwina pali zinthu zina kagwiritsidwe ntchito ka zinthu kapena kuti m'maganizidwe mwathu mzungu adanena kuti mindset change yathu ililire poor. Mkulu wanga liba Dr. Roderick Mlonya adanena kuti dziko lino kuti zinthu ziyende bwino tikufunika mindset change m'masekta osiyana-siyana. Ndikunenatu mkulu wa Angaliba television komanso radio Dr. Roderick Mlonya adanena kuti nzotheka dziko lino kukhala lolemera, nzotheka kuchita transform kapena kuchita reform zinthu zochuluka m'dziko muno, koma zikufunika mindset change kapena kunena kuti kusintha kaganizidwe. Nazo zina zimene zimayenera kuti zitisinthiswe kaganizidwe. M'dziko muno muli nkhani ya matogeti Kalinyeka komanso Chingeni. Funso nkumanena kuti koma nzoonadi nzedi dziko lonselo la Malawi ino tikakhale matogeti awiri. Ndili ndi mwayo kuti ndayendapo maiko angapo mu Africa muno. Ndaonapo pompa pa Mozambique apo, ndaonapo pa Zimbabwe, ndaonako ku South Africa matogeti amakhala pena pali ponse m'dziko la South Africa komanso Zimbabwe. Chikuti kanika ifeyo nchiyani? Tikwafinya anthu ochokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe kulipira matogeti motsatanizana, pamene msewu wochoka mu Lilongwe kumapita ku Karonga kulibe togeti angakhale imodzi. Msewu wochoka ku Blantyre kumapita ku Zomba, msewu wochoka ku Blantyre kumapita ku Msanje, msewu wochoka ku Blantyre kumapita ku Zalewa amene makamaka ku Mwanza kulibe angakhale imodzi togeti. Zikufunika dziko lino mindset change, kusintha kaganizidwe. Osamangoti chifukwa kuti aonda amene ali pa mtundawo kapena ali pa mwambawo amene onda amene akudziwa amene zingachitikire kaya anduna iyoyi. Mfumu ya Ndolo Emmanuel Luya Makadani nayenso ali nako kuthekerako. Tikalankhula dziko limve kuti apa tikonze potere. Ndipembe kwambiri boma la lero limene lilipo motsogozedwa nda Professor Peter Mutharika kunena kuti iyinso ndi njira imodzi makamaka nduna wa za ntchito kumanga matogeti ochuluka m'dziko muno kuti tidzipezako ndalama. Koma mtsiku la lero nkhani imene ndabwera nayo si imene iyayi. Apa ndinangodutsa pajatu pachichewa kwathu kundeka timanena kuti mwachaje satafuna. Kuchokera ku capital city ya Ndeka, Molson Village, TH Galu, Blantyre North komwe kumadzala uko. Capital city ndi machula kuti madzala, kudera limatha kuti Ndeka komanso kuti Kwalundu ndiye kumene kudabadwa ine, kumene ndikuchokera, kumene ndili. Mpalamatabwa Msema Mitondo wena wamanena kuti mfumu ya Ndodo nde ineyo. Ntchito yanga yayikulu ndikuthandizira kukonza dziko lino, komanso ngati pali ulangizi tilangize, osalangiza mwachipongwe, tilangizane moyenera potengera kuti tonsefe ndife Amalawi. Koma inuyo adindo amene muli kumtundako dzimvani kuti kodi pansi pano tikuti chani. Pajatu pali maonena kuti mukakwera mu mtengo kwambiri patali apo musamaone ngati kunja kulibe mame. Chifukwa tsiku lina zikazavuta mudzakhala mukusunzumira boma ngati mene akuchitira achakwera ndi Malawi Congress Party. Ndanena kale kuti mtsiku la lero ntchito yanga ndiyo chepa kwambiri. Lero kapena nene kuti ine ntchito yanga ngati boma pena likulakwitsa kapena pena pake ndikuzona ndi zinthu sizili bwino ndimapita pompo ndimakoka legeni yanga. Chipani sichikuchita bwino ndimakoka legeni yanga. Mpingo pena ukupondereza anthu ake ndimakoka legeni yanga. Timu ya mpira ikuponderezedwa ndimakoka legeni yanga. Chifukwa chonena kuti kumeneku nkumene kuli Amalawi ochuluka, tikapereka uthengawo amamva kumeneko. Mtsiku la lero ndiloleni ndilowere ku chipani cha UTM. Chipani cha UTM amene president wake mtsiku la lero ndi Dr. Dalitso Kabambe. Ku UTM ndaonako zinthu ziwiri zitatu zimene zakhala zikuchitika ndimangoziyang'ana, koma zikuoneka kuti zinthu zija zikupitirirabe. Zimene ndaziona kuti ine kungokhala chete nkumangoyang'ana ndiye kuti sine mfumu ya Ndodo, chifukwa mfumu ya Ndodo imalowa pali ponse. Choyambirira ndimafuna ndikukumbutseni achipani cha UTM kuti kodi chipani cha UTM chidachokera kuti.
chipani cha UTM chidayamba bwanji, koma iyi ndi long range kapena kuti ndi nkhani yaitali kuti tiyambe pano tidziuzana. Ndikukhulupirira kuti ena mwa akuluakulu a UTM zambiri za UTM mukuzidziwa, koma ndikumadankhawa kwambiri ndakhala ndikuona ma social media nthawi imene chipani cha UTM chinkapita ku convention, chitabweranso ku convention kunali kuonongerana mayina, kulankhulana za chipongwe, ena iyayi Daliso Kabambe ndiobwera, ena iyayi akuti sangakhale president, ena iyayi zimene zija timanena kuti mzandale zidapita. Tsopano lero tione kuti kodi tikupanga nchiyani chipani ku chipani cha UTM uko. Ndaona masamba anchezo nkhani zosiyana-siyana a media ya chipani cha UTM mwafika pomanyoza akuluakulu ena a chipani cha UTM. Ndimafuna ndinene nkhani iyi. Ndaonapo pa social media akambala amene ndi gulu limodzi la ma founders a chipani chimene cha UTM kudzera ku chipani china mbuyomo akunyozedwa, kulankhulidwa ngati mwana, kukhala ngati kuti akambala ndi munthu osafunikira kwambiri ku chipaniku. Kodi ndimafuna ndikufunseni a chipani cha UTM chadza ndiyani chokanyoza akambala nkumabwera pa social media nkumanati iyayi akambala akufuna kusokoneza chipani. Akambala akasokoneza chipani lero nthawi yonseyi osasokoneza chipani chobwanji. Monse anthu amapita ku convention muja osasokoneza chipani chobwanji. Akambala anapita ku convention anakabisana pa mpando wa president ndi ufulu wawo zimene anachita. Amayika liyati anapanga zimenezo. Kunalinso Frederick Sankafuna apanga anachita kupanga withdraw. Aliyense amene anali kumeneko kuti akhoza kupanga contest udali ufulu wake. Pomaliza Dr. Kabambe ndi amene adawina. Ndipo adanena kuti tonse tiyeni tigwire ntchito limodzi ngati chipani. Koma ndakhala ndikuona kagwidwe ntchito kamene kakuchitika kumeneko kukuoneka kuti kuli discrimination, kuli tsankho kuti uyuyu kaya akatsogola kakhalapa ndiye kuti zinthu siziyenda bwino. Chibwana cha Mchombolende, mavuto awawa ndi mavuto amene MCP ikuyang'anira boma ilili pa window. Mavuto awawa ndi mavuto amene chipani cha DPP chimene chikulamulira lero 2014 anthu ena adachichotsa mboma. Vuto la ndale ya ku Malawi simaphunzira pa mavuto a munthu wina. Vuto la ndale ya ku Malawi simafuna kuphunzira pa mavuto a anthu ena. Ndi chifukwa DPP imene imabwera imanena kuti proven leadership, kuti ikubwera ano tsopano ndi utsogoleri weniweni kusonyeza kuti zovuta zimene zinalipozo iwo anaziona amafuna azikonze. Mawu awa nthawi ya kampeni ndinkamva nkakonda kwambiri a Dr. Ben Phiri ankakamba mawu amenewa. Ndikunena kuti zimene anthu aja ankanena zimene zikuyenera zichitika tsiku la lero. Nchifukwa chake ine ngati activist mfumu ya ndodo ndikaona kuti apa pakoneka kuti pali chibwana ndimabwera ngakhale ndunayo ndimayigogoda ndi mtengo kapena kuyikokera legeni. Chifukwa chonena kuti 5 years yachakwera ndi Malawi Congress Party tadutsa mulupsa, talusa mwakalungu sesenye, taja mpinjipinji, taja chiteze, taja zinthu zosakhala bwino kapena kuti zikhawo nkumamwalira nazo. Sitimafunanso usogoleri ngati umenewo. Now utsogoleri umene timaufuna ndi uwu umene wayambika nda Professor Peter Mutharika. Kuona kuti uyu akupanga za chibwana out. Kuona kuti uyu zimene timafuna ta apange sakupanga out. Ndi zimene tikufuna. Inunso kunduna kwanduka mwana ndi wina akupanga za chibwana out. Chifukwa cholinga nchonera kuti dziko lino zinthu ziyende bwino. Nanunso a UTM mavuto amenewa simunkawaona kapena zachitika ku Malawi Congress Parties simumaziona, zidachitika ku DPP kapena munali mukugona simunkaziona. Izi mukuchita ku social media izi mukuchita ku media ya chipani cha UTM mukuchiononga chipanichi. Chifukwa ife timanena kuti chipani chimene chizakhale 2030 chimene chizakhale kulimbana mwina ndi chipani chimene chili mboma nthawi imeneyo mwina kanazakhala UTM osati awa MCP wayi. Chifukwa MCP ngati ine mfumu ya ndodo ndazinzanga tathana nayo to MCP tusidzabwera somboma. MCP sidzabwera somboma imene ijayo. Ndiye ngati kuli chipani chimene mwina amanena kuti akonza kumathamangisana pa ground. Chifukwa ndikunena izi chifukwa chonena kuti kukhala chipani chimodzi mdziko sizimayenda bwino. Ma checks and balances amavuta. Ndiye inuyo UTM ndi amene mwina anthu ena amagaza ndi mukhoza zakhala chipani chachikulu kumadza gawana nzeru ndi boma limene lilipo nthawi imeneyo. Ndiye leroli sikunaje ni mbanda kucha chaka ngakhale chimodzi sichinathe mwayamba kuloza nazala kumene koko. Ndiye funso langa nkumanena kuti kodi utsogoleri wa kumene koko ku chipani cha UTM ndi wa mtundu wanji? A president muli konko kodi zimene zisimukuziona Dr. Daliso Kabambe, a secretary general a Dr. Kalonga, zimene zisimukuziona chibwana chimene chikuchitika ma social media kapena zimene zikuchitika ku chipani cha UTM uzi? Publicity secretary Felix Njawala
simukuziona zimene zikuchitika zimene zizo kuti zikuononga chipani. Inu ndithu wina angadzuke lero pa social media nkupita umakanyoza Akambala. Are you guys really serious? Mukunena zoona inuyo nkumakanyoza Akambala nkumawatukwana pa social kumalalatira pa social media. Akambala I'm sorry kuti Akambala ine sindikuwadziwa sindimangowaona mwina ma TV mu majani koma sina kumanena nkuwaona koma ine Akambala ndikuwalemekeza ngati munthu wamkulu. Are you serious ku UTM kumauza ana kuti zinyozani mukukonza chipani kapena mukufuna ikhale pressure group isakhale chipani kapena mukufuna likhale limana kapena mukufuna chipani chisanduke banki mmudzi. Felix Njawala ukuyang'anira zimenezi ngati publicity secretary nkumangoyang'ana zimenezizo. Akalonga mukuyang'anira zimenezi. Hashim Banda mukuyang'anira zimenezi. Akulu achipani Michael Yati mukuyang'anira zimenezi. Ndithu anazibwera pa social media kumalalatira Akambala. Bwanji ngati pali mavuto kaya ndi kuchipani kaya ndi inu akulu kuchipaniko osakhala pansi nkwayitana Akambala ngati mukuona kuti pali vuto lina lake nkwayitana nkukhala pansi nkukonza mavuto nkumayenda nkumapita chisogolo. Lero ife tikamapanga zinthu zanu titu tiziyang'ana pa social media nkhani izi ndikuzikamba apazi sizinayambe lero. Inenda kankumaona kumati mwina akulu azikonza zimenezi koma ndikuona mpaka lero palibe chimene chikuchitika. Dr. Richard Makondi zimenezi mukuziona. Fredogesi zimenezi ukuziona. Zikuononga chipani. Izizi sizikonza chipani. Mchitidwe umene wayambikawo ine ngati mfumu ya Ndodo sindilekerera ndipo ndikachoka pano ndikupita ku UDF ndi president wawo kumene kukwatupere mulusi. Ndikupita kumene koko ndakuonanso kuti zibwana mdziko simmakhala chipani chimodzi mdziko mmakhala zipani zambiri ma checks and balances amayenda bwino chifukwa ndale za ku Malawi kuno nzachibwana kwambiri timatsutsana ndi munthu amene akupanga zinthu zabwino timatsutsana ndi munthu amene akupanga zabwino amene akupanga zinthu zolongosoka zokonza dziko. Nawo pano tikutsutsana ndi zinthu zotino zikonza kuthandiza malo monena kuti inu ya zipani zinazo muone kunena kuti kodi apapa kuyenda bwino kodi mdziko muno chaka chino chimanga chikololedwa bwino kaya ndinu a UTM kaya ndi a UDF kaya ndi achani koma mdziko mukakhala chipani chimodzi zinthu sizimayenda bwino ndale zimafuna kupikisana. Ndiye lero mukufuna chipani cha UTM ucho kuchisandusa bwinja. Are you like serious? Mukufuna kundiuza kuti mzimu wa Dr. Saulos Klaus Chilima kumene uliko usamumtendere? Mukufuna kuliuza dziko la Malawi kunena kuti anthu aja 8 anafa ndi Dr. Saulos Klaus Chilima kuchikangawo aja usamumtendere? Mukufuna kuliuza dziko kunena kuti anthu amene anakavutika kuchikangawo usiku onse aja kumafunafuna anthu ena kumanena kuti basi titseke kusakaku tidzayambira mama koma vice president ali nkhalango sizuzika liko dali moyo kapena wamwalira sizuzika liko kapena anthu ena aja amwalira kapena ali moyo nkukanena nati anthu amene ajawo akumva bwanji akamamva zimene mukupanga ku UTM. Inetu zachibwana sinimapanga nawo cholinga changa nchonena kuti dziko lino zinthu ziyende bwino mbali zonse. Aliyense amene ali ndi kuthekera kuti akonze dziko lino tiye ntikonze. Dr. Kabambe ineyo muli ndi kuthekera kuti mukhoza kuthandizana ndi Professor Peter Mutharika kukonza dziko lino ndi ndondomeko zanu zimene manena campaign tiye ntipange zimenezo. My Joyce Banda muli ndi kuthekera kuthandiza Professor Peter Mutharika posatengera chipani chimene mukuchokera kuti dziko lino welfare iziyenda bwino. Nduna za boma akulu zipani zotsutsa tili ndi kuthekera kuti tithandize zimenezo. Ma activist tili ndi kuthekera kuti tipange zimenezo. Lero zoona nkumabwera ku chipani cha UTM wo nkumanyoza Akambala. Inuto ana amene simukudziwa anyamata media mwina simukudziwa biography ya ndale za ku UTM. Ife tikudziwa Akambala ndi ma founders a chipani cha UTM. Inu mukamabwera nkumanyoza mukoneka kuti niyo simukudziwa china chilichonse. Zili ngati ku DPP kukanyoza ulendo a Dr. Chaponda ulendo a Mwanamveka ulendo achina Mphepo achina ndani ndi chipongwe chachikulu. Ma founders akuyenera alemekezedwe kupita ku UDF kupita lero wina wake nkubaba pulpit wa UDF nkumanyoza Dr. Bakiri Mulusi achina Hafres Mvula achina Jumbe achina ndani ndi chibwana tu cha Nchombole ndetu zimene zikuoneka kuti inuyo simukudziwa. Ku UTM utsogoleri wanu mulingalire ngati munapanga contest muna Dr. Kabambe anakapikisa ndi ulendo Akambala America Patricia Kaliadi zimene ja forget about zinapita. Let's focus on kuti chipani chanucho chiyenda bwanji kodi pamene mukupita kan 2030 muzapanga zinthu za mtundu wanji. Ma checks and balances azakhala bwanji chifukwa kuteka kuti mwina
mwina boma limene lilipo lero lizakhale kupitirira kapena ndinu amene muzakhale muli boma. Koma ine ngati mfumu ya Ndodo ntchito yanga yayikulu ndikuona kuti ma checks and balances mdziko akuyenda bwino. Ku UTM iyi kale sairini yoti mukonze zinthu zanu mwachangu ngati simuzikonza mwachangu ngati Felix Njawala ngati mneneri wa chipani simudzuka Michael Yati akalonga ngati simudzuka ndiye kuti tikuyatsa moto. Ine ngati mfumu ya Ndodo mchitidwe wa chibwana ngati uwu omakukana uwu ine sinimaufuna. Ngati Akambala ali ndi vuto osayitana bwanji nkuyankhula nawo. Akambala ali ndi banja, Akambala ali ndi ana, Akambala ali ndi abale yawo, Akambala ali ndi azinzawo mdziko muno komanso kunja. Adziona zimenezi ayulira serious guys. Adziona zimenezi kunyozeka kumanyoza ngati mwana. Iyayi. So pano ine ngati mfumu ya Ndodo amene mayimira munthu osauka mochitisa nseru, amene mayimira munthu olemera mochitisa nseru, sindikhala chete. Ndipo ndinene mosabisa apapa ndenda dzuka. Chifukwa ndaziyang'anira nthawi yayitali koma ndikuziona zinthu zija zikupitirira chibwana cha Nchombolende. Kuchokera ku capital city ya Ndeka komanso Solundu, Morrison Village, TH Galu, Madzala ndiye capital city ya kwatuyo, kundeka kwatu kwa Lundu, nde ineyo. Mundilole kuti ndapita. Koma ku UTM uku ndikuyang'ana ndi masonse awiri.